Oke, semoga Bapak Juri bisa menempati bloknya masing-masing. Persiapan 3, 2, 1 dimulai. Toleransi 30 detik. Tahan suara, tepuk tangan. Toleransi waktu habis, perhatikan. Perhatikan 40 terus. 40 habis. Turun habis 20. Beri. Fokus sektor masing-masing. Jangan melamun. Tinggalin.
Setiawan. Bagi sudah terkunci beberapa perbedaan di kelas luar biasa tuh. Untuk teman-teman juga mereka yang juga harus kita lakukan di